Amangboru nami marga Simanjuntak. Ala naung marujung ngolu, jala nunga tangkas saur matua amangboru nami. Amangboru, nangkiningan nunga dihuti angka nantulangmu, boras ni pir ni tondi dohot eme na marlundu. Hata ni natuatua ma dohonon nami, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, ditumpak Amanta na martua Debata, sai lujuluju ma antong angka pansamotan. Na songon i ma eme na marlundu. Anggiat ma martambatamba pasupasu di pinompar ni amangboru nami naung tapadopadop on. Lundu ma antong hagabeon, lundu ma antong hasangapon tu hamuna saluhutna na marhahamaranggi, na mardongan tubu, pinompar ni Ompu Murni na tapadopadop on. Amangboru, molo songon i pe na tarbue tarpatupa hami, hata ni natuatua i ma dohonon nami, asa sititi ma sigolanggolang pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa hami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu, Tulang. Ala sisada pandohan do hami hombar tu adat naung tahatai, i ma di parsaurmatuaon ni amangboru nami on. Ia adat na sipasahaton nami di basa partingkian on, hombar tu naung tahatai, tolu ma ulos na naeng sipasahaton nami tu pinompar ni amangboru nami on. Gabe, Tulang, gabe, Tulang. Molo sian pangidoan nami, sada ma i annon tu apala ibotongku, Nai Murni. Oke. Na paduahon, sada ma annon i tu na marhahamaranggi do ibotona, rap manjalo ma nasida. Na patoluhon, sada ma tu apala bere nami na ro sian Bangka. Parsagoman. Songon i ma, amangboru. Alai marpangidoan hami. Ala kebetulan huboto do hurang sehat laengku, Ama ni Murni na di bagas. Ai boha, boi do dibuat tuson asa rap manjalo ibotongkon? I do pangidoan. Boi, boi. I do tong. Ala ndang na mabaru dope ibotongkon. I do, buat hamu jo tuson. Satongkin pe. Nah, jadi sebelum dibuat tuson, songon i ma sian hita ate, hata ate. Boha na pasahathon ulos. Na pasahathon ulos annon, damang on ma, ala mangolu dope ate. I ma na tu siangkangan. Ndang i. Jadi raja ni amangboru nami saluhutna dohot namboru nami. Di gokhon di joujoumuna nunga huadopi hami, i ma di partuaon ni amangboru nami on Ompu Murni Doli, apala di tingki on. Marhite i ma angka lae, angka ito, angka namboru. Diboan inanta songon huntihuntina, i ma eme na marlundu. Anggiat ma antong tu ari na ro marlundu di hamu panggabean, marlundu hamoraon dohot panggabean tu hamu. Emma tutu, Tulang. Asa dapot songon didok ni natuatua, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir tondimu saluhutna di pudian ni amangboru nami on, lujuluju antong dohot dalan ni panggabean. Emma tutu, Tulang. Laos songon i ma di angka hadosan ni rohanta, manang di angka dos ni pangkataionta. Molo sian hami hulahulamuna marga Simaremare, tolu ma ulos na naeng siuloshon nami tu hamu angka pomparan ni amangboru nami on. Molo sitolutolu i, ba hamu ma annon na mangaturhon, ndang pola hami manggoari ate. Jadi laos songon i ma sian hami Simaremare. Jadi nuaeng hatahonku pasahat hami hulahula Nababan. Joujou sialusan. Di gokhonmuna amangboru nunga ro hami. Gabe, Tulang Siagian. Salas ma badan nang tondinta di tangiang nami di hamu angka pinompar ni amangboru nami on. Asa tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa songon na didok ni natuatua, tu dia pe hamu antong mangalangka pinompar ni amangboru nami on, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu, Tulang. Amangboru, di goragoramuna nangkin huida hami di tempat acara, dua hali hami masuk Siagian. Alai di goramu sahali masuk ma. Alani pos do rohanami di pangkataionta, tolu do sipasahaton nami di pangkataionta. Alai ala dua hali hami masuk, gabe onom ma. Tu dia hasahatan ni hamu ma amangboru na martubuhon. Songon i ma jo hatana. Jadi mauliate ma. Di Borngin na so masuk on i ma hamu annon dohot Toga Torop Tambunan Purba. Barita Sibarani Pakpahan Gultom. I ma annon. Mauliate ma. Jadi tong masuk do hami annon Siagian sahat tu Main. I do. Jadi molo pos do rohanami. Sejak tu ari na mangihut. Tongtong. Siagian. Surat lain. Buat nama tongtong na mangaramoti daging nang tondinta. Amangboru tu Siallasan, Siagian Pakpahan do, i dia do amangboruku. Di ho ito. Tangiangnami sian hami hulahula saluhutna. Di pudian ni na amangboru na huholongi hami on, siganjang umur hami botoku. Dipasupasu Tuhan. Sada rohamuna di saluhutna pinompar ni natuatua on. Songon naung tasipakati hami amangboru. Tolu ma ulos sian hami Pakpahan. Jadi, ala sarupa do ulos ni hulahula parsiat tolu, di jolo hian ma annon angka na mambahen ulos ate. Asa jolo tajalo tortorta, tapalia sahali. Dung tapalia, ro ma nasida na manjalo. Langsung dia, langsung pasahat ma tulang. Tapola. Oke. Oke ma. Mauliate ma. Amang pargonsi. Gabe, gabe, gabe. Ai pasahatonnami ma ulos tu pinompar ni amangborunami naung gabe naung saur matua on. Baen jo amang gondang hulahula, laos padomu-domu ma tu gondang somba i. Gabe. Gabe ma amang pargonsi. Asa hupasahat hami adat na parpudi tu pinompar ni amangborunami on. Baen damang ma na hombar tusi. Molo boi laguna, ro do ahu. Pintor ro ma tuson annon. Sian hami. Debata ma ulos marhite mudu tangiang tu Debata asa anggiat di pudian ni natuatua on asa sitorop pinompar hami asa siganjang umur hami tongka tingki na ro tumpakon ni Amanta. Ima tutu. Alani i ma di hamuna saluhutna hulahula nami, ro ma hami laho marsomba hamu. Alani do tu songon dia pe annon hata songon somba nami maradophon hamu saluhutna hulahula nami. Unang ma bereng hamu sindelean i. Di haradeon ni roha nami ma manjangkon hamu saluhutna hulahula nami. Ima tutu. Asa dohononku ma songon hata ni natuatua. Ndang sundut inna pudun jadi sangkot jadi balia. Ndang sundut umar, ndang sundut adat mardalan hulahula. Ia so pambahenan na so sadia. Ima tutu. Amang nami, na i ro ma hami laho manomba hulahula nami. Godang na opat isi. Baik. Jadi songon i ma da boi tarpatupa hami angka gellengmuna di hamuna saluhutna hulahulanami. Asa tingki ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami sian pargellengonmuna. Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna, pasahat ma tu hami. Ima tutu. Jadi na parpudi ma on sian hulahula parsian Tampubolon. Namborungku, bege satongkin. Namboru. Bege on pe namboru. Iya. Jadi marsirang ma ho dohot amangborungku naung hinabaluhonmon. Tangiang ni hami hulahula, asa dung tataruhon annon amangboru on tu inganan parianan parsatongkinan i, hipas ma namborungku ate. Sabar ma roham. Na mangihut tu laenami ma ompu ni si Pania, na tongon nuaeng postang nuaeng di tonga ni bagas. Asi ma roha ni Tuhan marhite angka tangiang ni angka hulahula Tampubolon dohot na marhahamaranggi. Tibu ma tanggal sae ni laengku Ompu Pania boru. Ima tutu. Asa boi tu hipasna ibana tu angka ari na naeng ro ate. Ompu Pania boru, doli. Songon i ma nang di hamuna laenami na marhahamaranggi dohot ibotonami. Adong pandohan ni natuatua, asa tampakna do tajomna, rimbi tahi do gogona. Adong na mandok natuatua, asa sada hamuna tu dolok tu toruan laho patureture saluhutna angka na ringkot i di keluarga ate. Didok natuatua, asa sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat ulaonta di bagasan partingkian on. Ndang manggomgom ma hamuna di hagabeon dohot di hasangapon. Songon i ma sian hami, boha adong dope tambahan? Ima, sahat ma ate, amang parmusik. Hata ni natuatua nami, sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon on di bagasan denggan. Sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Baen ma sahat tu sitiotio. Sahat ma tu protokol. Betul. Sangat turut berduka cita parjolo. Nangkin nunga sahat hami ro tu alamanmu. Hujujung hami do gajot na rongot, na marisihon eme na marlundu, na marorot tu toru marbulung tu ginjang. Anggiat di pudian ni laenami on, lam martamba-tamba angka parpomparan di angka laengku dohot angka helangku saluhutna. Suang songon i, eme na marlundu ma huboan hami, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas-horas ma di parorot. Ima tutu. Na marangkup ma i nangkin dohot boras na pir, na niluda ni angka nantulangmu. Pir ma pongki bahul-bahul parsaongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna tarlumobi di tulang parlengkon, luju-luju ma di hamu angka pangomoan. Ima tutu. Laos di tingki on, Sesuai do ndang hubege hami tarima angka ulaon dison, tolu ma pasahatonnami ulos. Gabe. Parjolo pasahatonnami ma i apala tu borungku dohot helangku. Gabe tutu. Paduahon pasahatonnami ma tu pahompu parpunguan sude. O pahompu. Gabe tutu, gabe. Jadi patoluhon parpunguan ma i tu pinompar ni na ingkon. Tarsongon i ma na huragi hami. Mauliate ma tulang di sora ni tulang. O. Ai boha jolo sada tabaen nian, hamu muse annon. Sahali sada hata ma tulang, asa tor. Tolu, sian hami parsiak Toba Torop, Tambunan do Purba. Olo tulang. Olo tulang. Olo tulang. Songon i ma sidohononnami. Jadi, oke, amang. Jalo da amang ma. Pinta da amang ma haroroanta. Pinta ma amang. Nami. Laho pasahat pasupasu ma hami tu gelleng nami angka dison. I ma pasahat ulos pasupasu marhite ulos siganjang rambu. Baen damang na hombar tusi. Tu hami, tonggo alusan nami. On do hape didok ni natuatua, tubu itang-itang sian paritang-itangan, tubu angka las ni roha sian na so panagaman. Dibuka hamu beng ni lengkon, dibagi-bagi hamu tu hami angka hulahulamu saluhutna. Sidohonon nami tu hamu. Borta do tonggo na marhalto, dolok na marrobean. Las roha nami na manjalo, sai marlipat ganda di hamu na mangalean. Emma tutu, Tulang. Songon i ma sian hata hamu, Tulang. Pangido ma tulang hasahatan tulang. Hasahatan nama. I do. Hasahatan nama. Amang pande nami. Di jabu nami, aek na tio di bagasan panguhatan. Baen damang sitio-tio, laos padong tu hasahatan. Gabe. I ma di na pasidung ari-ari ni lae naung saur matua on, dilehon do di hita hahipason, lumobi di hamuna na sabona hasuhuton. Siala i tama dohononta mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Songon i do di hamuna angka amangboru, di haroro nami, nunga rap hami so rinding di angka hulahula na marhahamaranggi, na palegan-legan tutur. Jala di naung hupasahat hami sipir ni tondi, parbue pir manang eme na marlundu tu hamuna sian hami hulahulamuna. Dalan ni tangiang nami ma i antong tu Amanta na martua Debata. Asa tung anggiat di pudian ni lae naung matua di dolok on, marlundu ma antong di hamuna panggabean, marlundu ma antong parhorasan. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, sai luju-luju ma antong angka pangomoan. Emma tutu. Jadi songon i do angka amangboru, di angka naung dos ni roha i, di tarsingot di haroro nami. I ma hira dalan ni tangiang nami. Tarsingot ulos siganjang rambu na laho sipasahaton nami tu hamuna. Boasa dison huboan hami do amangboru, i ma sian hami Tampubolon ma jo nangkin. Tampubolon Siahaan. Tampubolon Siahaan. Sada pambahenan ma hami sian hami. Ba, sian dos ni rohanta, tolu do kan. Gabe tulang. Amangboru. Jadi, ba songon i do di hasahatan nian, nunga boi hita hamu mangaturhon ate angka amangboru. Jadi, tolu nangkaning kan. Olo, tulang. Sada ma i annon parsagoman tu anakkon ni amangboru nami on ate. Olo, tulang. Sada nai tu boru ni amangboru, namboru nami on ate. Olo, tulang. Sada nai masingot horong ngabi ma hami hulahula. Molo songon sian au sandiri, Ompung Sunggu, tu Ompung si Sabar ma pomparan ni Ompung si Sabar. Ingot be, ingot be. Asa songon i ma masihobot horong ngabi ate. Songon i ma pangidoan. Mauliate tulang. Be hami, rinding be hami, sidopa-dopan na marhulahula marboru. Asa hupungka hami ma tortor hami. Baen damang ma gondang mula-mula i, laos padomu damang ma tu somba-somba i. Mauliate. Asa unang rundut, sude nasa anak masuk tu jolo manjalo sian Tampubolon. Sude nasa boru masuk manjalo sian Tampubolon. Baen ma musik i tulang. Baru ma muse mangihut horong ngabi ma muse na masuk. Mauliate. Baen ma musik i. ianakhon ni amangborunami on manjalo ulos sian hami ate. Di pudina ma annon boruna sude ate. Unang adong mandok siangkangan. Sada ma hamu sude. Siangkangan sahat tu siampudan rap manjalo do hamu angka laengku da. Songon i nang boru, boru siangkangan sahat siampudan pungu hamuna da. Baru ma muse masuk ma tu ianakhonnami. Ala marhite sian anakhonnami do rohami. I ma tu pomparan ni Ompu si Sabar. Baen amang musik. Sambungku i baen amang. Jadi mula angka amangboru nami. Ndok na tuatua i na pat ni gaja na tu pat ni hora. Anak ni raja do tong hamu saluhutna, jala na pantas marroha. Sangap do hami dilehon hamuna hulahulamuna, ro do hamu manombanomba hami, jala marbungabunga do tangan nami dohot hepeng na tinopa ni pamarenta dilehon hamuna. Mandok mauliate do hami tu hamuna. Jala tangiang nami ma tong tu Amanta na martua Debata. Asa tung anggiat singkat ni dilean di hamuna marlompit ganda tu ari na mangihut on. Asa dohonon nami ma, bagot na marhalto ma inna niagatan di robean. Horas hami hulahulamuna na manjalo, horas jala gabe ma hamu pamoruon nami na mangalean. Emma tutu. Tarsingot di sahatsahat ni ulos, songon i pe partupangan na hupasahat hami, las ma rohamuna, badanmuna manjalo i, las ma roha ni tondimuna. Sai anggiat ma antong gabe songon rambu ni ulos i, torop ni rambu ni ulos i, torop ma pinompar di hamuna tu ari na mangihut on. Jala sude ma hamu luhut siganjang umur. Asa paujungon nami ma i ma di acara parjongjong nami dison. Asa sahatsahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Nunga sahat be tapatupa sadari on, dibaen hamu adat na gok di partua ni laengkon, sahat ma antong ampuonmuna panggabean dohot parhorasan. Jadi songon i ma. Tapaujung ma ate angka amangboru. Simpuli ma. Amang parmusik. Binahen na mual tio, binahen tu panopahan. Baen damang ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Jadi di hita. Boru. Molo, Tulang. Dipapatar Debata do pasupasuna tiur parlangitan sian na sogot sahat tu bagasan partingkian on. Hombar tu joujoumuna, sijalo somba parjolo simaremare, on tangkas do pabotohononku tu hamu pomparan ni namborungku na mangoli ma sude. Mangolu dope hami dua nai dison, nampunasa namboru tu na mangoli ma, ahu ma dohot abang on. I ma langsung namboru nami siangkangan. 14 namborungku. Tamba boru nami muse pitu nai. Dua ma i sian Ompu Rebeka. Tolu sian on. I do ate. Dua sian hahanta Ompu Simangalaban. Berarti molo boru nami tu hamu pomparan ni na mangoli ma ualu ma. I ma na mangoli ma, tamba borunami dua, borunami muse sada, tamba parumaen ni namboru parjabuan sada, di Percut, si Else, na Chandra, Ompu si Alpian, si Nomi, na Raya. Ualu. Boasa pola hudokkon angka bere angka boru. Naeng tangkas botongmu. Ahu ma dok abang on, nampunasa namboru tu na manguliman. Ni on ma angka ibotongna mangulahi, namborungku kandung dope. Molo tung poso pe ahu, alani angka parsorion ma na jolo i, gabe poso ahu. Anggo na manguliman i, i ma namborunami siangkangan sude. Molo hubereng hami parpinomparan ni namborunami na manguliman on, mauliate ma tu Debata. Mamarpar maroarar ro, sahat tu desa na ualu. Gabe mamora. Nuaeng di partingkian on, sada sian pomparanna i ma amangboru Pumurni on, marumur 89 taon, marpinompar nangkaning 70. 70 te nangkaning, kabere? 70, tulang. Luar biasa pasupasu ni Debata. Pos rohanami tu hamuna saluhutna angka amangborunami, pomparan ni amangboru na saur matua. Andorang so hupasahat hami angka hata pasupasu, adong dope na naeng sidohonon, sidohonon sallai tu hamu. Saotik nga ia. Molo di pesta tambak nami, pesta tambak taon 1967 di Huta Ginjang, hamu ma sitogu partalian mangarusuk, on ma maniop rusuk. Hatiha i, ni on, Ompu Murni on. On ma mangarusuk hepeng hatiha i. Ompu Murni on. Na humaksud do sian angka amangboru. Asa masibotoan hita di angka ruhut ni parhulahula on, parboruon i, tu angka na mangihut jala lam togu. Ai las do rohanami. Sai manunduti do, sai manunduti, sai mangulahi do huida angka borunami mandapothon hamu, mandapothon namboruna. Mauliate ma di Debata, angka pasupasuna do i tarajumi saluhutna. Alani i angka amangboru, di partingkian on, ro do hami dison sijalo somba parjolo simaremare, i ma na hupatorang nangkaning. Asi ma roha ni Tuhan tu angka na mangihut. Di hamuna saluhutna pomparan ni amangboru on, lumobi di ho namboru. Nunga sahat dijalo ho pasupasu ni Debata di hamu anakhon ho, padanmu tu Debata, tu amangboru on, disirang hamatean do ho tu amangboru on. On ma sada na patut sihamauliatehononmu namborungku. Ganjang ma umurmu, padimodimo sude angka pomparanmon tu angka ari na mangihut, di pudian ni amangboru on, dipasupasu Debata na tinggal di bona pasogit dohot na di tano parserahan. Dapot antong songon hata na tuatua, asa binanga ni si Sorbin na binongkak tu Tarabunga, tu sanggar mamporik tu lombang masatua. Di hamuna saluhutna pomparan ni amangboru na saur matua on, tu angka na mangihut, pintapintanami tu Amanta na martua Debata. Sai di angka na metmet, sahat ma angka sigat, sahat ma magodang di angka naung matua, pengpeng sahat tu na saur matua, horas na di pardalanan, hipas nang na tinggal di huta. Sahat hamu saluhutna gabe mamora, tumangkas nang na maduma. Didok na tuatua, asa tali piniu tolu pangihut ni ogung ihotan. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, di pudian ni amangboru on tu hamuna saluhutna. Sai siganjang umur hamu antong na leleng mangolu. Mansai gomos pangidoannami, tongtong hamu satahi jala saoloan. Ima tutu. Di partingkian on di haroroanami, sasintong somba parjolo simaremare, hombar tu angka ulos ni rohanta. Tolu ma ulos sian hami angka amangboru. Hamu ma annon na mangatur angka sahatan i, asa di hata ni ulos i dohononnami ma tu hamuna saluhutna amangborunami, ganjang barita gabe antong ganjang barita horas, dapot songon hata na tuatua, asa bintang na ro biriris tombun na sumolop di dolok ni Purbatua. Pintapintanami tu Amanta na martua Debata, di pudian ni amangboru tu angka na mangihut, di hamu saluhutna pomparanna, lumobi di hamuna sahasuhuton, sai ditambai Debata ma anak riris boru torop, donganmuna ma i na sahat saur matua. Ima tutu. Boha, langsung hupasahat hami ma, hupasahat hami Tampubolon. Sudah pasahat hami Tampubolon ate, sala pasahat ma annon. Songon on ma molo boi pangidoannami, tulang. Ndang pola porlu be, naung dos ma rohanta. Tung pe nangkin naung simaremare naung pasahathon hata na uli hata na denggan, naung dos ma di hita rohanta, di hita Tampubolon. Somba dua dohot somba tolu. Sisada hata ma hita. Tonggo na tolu i ulos. Alana nga botari huida. I do i na dokkon songon i. Mauliate, tulang. Alana manjou on, tago ma songon i dapot. Jadi nuaeng pasahat hami ma tu hamu simaremare, pasahat hamu ma ulos sian hamu simaremare. Sian pudi hamu, sian pudi ma. Sian pudi dia tu hamu, tulang. Sian pudi hamu. Iya. Sada hamu i pudi, sada. Iya. Sude do ito. Basa, dulu, iya. Baso hamu. So do ito, jo. Ai so do hamu to. Oke, boha ma, tulang. Boha ma, Pak. Marudut hamu sude. Oke. Ima les, ima panuguna sude buti baen tulang. Oke, ajo. Iya. Wah, sada do. Ima gelleng i na tutu sude. Na mangido muse ro ma. Tanda dope rumusmuna. Boasa nang tahu. Songon dia do nai. Eh? Asa pe tu na tu pomparan. Lanjut muse. Iya. Masuk muse. Masuk muse sian somba dua. Ima sian tulangta Tampubolon. Ai boto hamu nang ibereng hamu. Anggo so tutanda pe sombanta pe nga sala be to. Unang mabiar hamu ala sibaen on. Basa Tuhan i. Ma, parrohahon hamu, parrohahon hamu. Ise muse? Sian somba dua, Saranai. Don, don, don. Dia do si maos muse. Daong do. Nga, sian somba tolu. Somba tolu, ima na. Non do tulang on. Do susah tanda do. Tetap eri kurang. Masuk, i do. Asa garu au ingot, alai. Saur dos ni roha muse do. Masuk. Saranai muse. Ise. Tongtong hamu tu sa. Lanjut. Saranai muse. Ise. Saranai. Saranai. I do. Da. Molo sian somba, ihot hamu bona ni ari, bona tulang, i do sian ginjang sude. Ai ma, Situmorang, sia.